Look what just arrived. Ini adalah serum anti-aging yang lumayan populer loh di Jepang. Jadi ini adalah hari pertama aku mau cobain serum ini. Klaimnya botol kecil ini mengandung 20% stem cell dan growth factor yang dirancang khusus untuk regenerasi kulit. Serum ini juga diformulasikan secara klinis untuk mengatasi jerawat, kulit kusam, kulit kering, dan juga semua masalah kulit lainnya yang biasanya memerlukan kunjungan klinik nih. Tapi dengan serum ini, kulit kita bisa lebih cepat beregenerasi dalam 14 hari. Tekstur dari serum ini sangat watery dan juga ringan banget loh, and not sticky at all. Setelah seminggu, aku bakal update ke kalian bagaimana perkembangan kulit aku menggunakan Majestic Skin. Stay tune ya!